Qhov twg los nej kuj nyob ntawm koj xwb los niam laus Kab Npauj. Hi hi, rau kuv tus Maiv Xis xiam hlwb no, yog tsis tau koj li xav ntshe koj mus tham aib hluas nraug ib lawm na has, nyob ntawm koj xwb. Hi hi. Puas yog mas niam hluas Maiv Xis? Es koj ho tuaj mus dab tsi koj niam dhia txog siav qhi cuag ko tuaj mus na? Kuv es ob hnub no kuv twb xav tias tuaj sim koj no tab sis mas tsis pom koj li niam hluas Maiv Xis, es kuv thiaj li tuaj ib leeg xwb os los. Es niag twb yog, es kuv twb khiav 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 tuaj na, tsis pom koj tom nej tsev kuv thiaj li dhia ob ka las kais na has, pis las kas no ua tsis yog, ob ka las kais taug kev na, pom koj laus Kab Npauj. Puas yog mas koj niam Su nco kuv npaum ko? Kuv xav tias tsam koj tsis nco kuv no niam hluas Maiv Xis, koj cav niam nco kuv thiab los? Koj tuaj txog lawm ces tuaj wb tham pem ua si mas, es koj hais ib txoj kwv txhiaj kuv mloog yog niam hluas Maiv Xis. Ok. Kawg kawg mas niam laus Kab Npauj. Niag kuv es niag siam siam hlub es no twb tsis niam nco qab li os. Thaum ub mas kuv pog qhia kuv mas kuv kuj hais tau thiab, tiam sis nim no es niag siam siam hlub es mus ua rog es niag tua tua es niag ruam ruam es ntshai ua tsis tau xwb. Hais ib yam los hais ib tso na, hais ib tso, ces tes yuav hais li cas ua ntej a niam laus Kab Npauj? Cas kuv tsis txawj lawm a. Ab, niam hluas Maiv Xis, koj txawj li cas los hais li ntawd los tau mas. Kuv es kho kho siab, ob peb hnub Laj Lim mus tsev lawm thiab kuv nco nco Laj Lim cuag li, kuv thiaj tuaj ncig mas. Txawj li cas los hais li ntawd rau kuv mloog los tau kawg niam hluas Maiv Xis. Kuv xav hais tias ntshe yog kuv txawj hais mas ntshe kuv yuav hais ua ntiaj teb kim pes lees xwb, tiam sis kuv tsis txawj hais na niam hluas Maiv Xis. Es koj ho muaj tswv yim zog thiab, koj lam xiam hlwb los koj ho txawj hais, koj hais ib txoj wb mloog mas los. Paub kawg los mas. Tau ob hnub no koj niam tsis quav ntsej kuv li os. Koj twb mus tham tau aib hluas nraug lawm. Ntshai tsam koj tham lawm kuv tus aib hluas nraug xwb los no kuv twb nyiam nyiam thiab. Ab, niam hluas Maiv Xis, yuav hais ces hais xwb mas, yuav tham ntev tham ntau dab tsi os. Kho siab tag npaum li no, nco kuv tus hluas nraug tag npaum li no cas koj tsis hais wb mloog ne? Es koj puas nco hluas nraug thiab koj puas tau muaj mas? Es niag kuv es hais tsis nco thiab mog niam laus Kab Npauj. Es niag kuv es kuv niag hluas nraug es nyob tom Nkauj Npua na, ua tsis yog, nyob tom Roob Npua, es nws tsis tau tuaj na, es kuv twb nco nws os, es kuv tsis zoo nkauj es nws tsis yuav kuv los kuv mam yuav nws xwb. Ib yam hais tias kuv nyiam nws heev ne. Ces kuv hais tias kom koj hais kwv txhiaj rau wb mloog no, koj tsis hais kiag ces wb tuaj nyob ntev ntev thiab ces kuv mus tsev lawm na. Es wb yuav mus tsev os, nyob ntev ntev yuav pais ua hauj lwm tej thiab. Tsaus ntuj lawm yuav mus hmo tos kuv niam lawv thiab niam hluas Maiv Xis. Ces no wb mus, es wb mus ua ke os. Ces tej hnub wb mam rov qab tuaj ua si dua yom niam hluas Maiv Xis yom. Ua li mas, niam laus Kab Npauj, koj tias mus tsev mus mas, kuv lam tsis maj maj kuv lam tuaj ob ka tsi lawm xwb os. Nej cov niag teb yeeb tom es thaj poov nej ncaws pov tau tas na? Es ob peb hnub no nej ua dab tsi lawm xwb os? Kuv xav ntshe hnub no peb khoom zog es kuv tuaj ua si ntawm thaj chaw no es tsis muaj leej twg no koj tuaj thiab ces wb ob leeg ua si wb thiaj tau luag Kab Npauj. Aw, kuv tuaj thiab mas Huab Seej. Hnub no es peb muab peb cov niag teb ua tas lawm es no kuv lam tuaj ncig ua si xwb os. Peb twb muab peb cov niag tom qhov tsua ib sua tas peb ncaws tas lawm os, tseem tshuav ib qho, lwm hnub mam mus kheej ua. Twb yog kho kho siab es hnub no tuaj ncig ua si na has. Es nej cov nej ua puas tau tas thiab os? Es hnub no koj tuaj ua si thiab los? Tshav ntuj kawg li os yom. Yog mas Kab Npauj, hnub i koj niag niam hluas Maiv Xis Xiam Hlwb neb mus, kuv twb xav hais tias kuv yuav nrog neb mus thiab no. Hnub ntawd xyov ua cas cia mob mob kuv plab, kuv thaj niam tau nrog neb mus na. Lwm hnub neb mus no ces neb tuaj yaum kuv thiab os, es peb sib pauv zog ua, tshav kub kub peb thiaj tsis nkees ua. No kuv niam peb li los peb twb ua tsis tau tas thiab os, tab sis mas tshav kub kub es ob hnub no peb tsiam mus xwb os. Ua ntawd mas Huab Seej, es no hnub twg niam hluas Maiv Xis peb mus no ces peb mam li tuaj yaum koj nrog peb mus. No mam mus yaum Laj Lim thiab Laj Lim lawv yim neeg seb lawv puas muaj neeg nrog peb mus sib pauv zog. Es nim no tshav kub kub li sib pauv zog ua es thiaj li tsis laj ua. Kuv twb xav tias tuaj yaum koj thiab no ntshai tsam koj tsis kam pauv zog nrog peb xwb os. Aw, ua li mas Kab Npauj, peb twb mus ua ua tiam sis mas peb mus ua cov niag tom teb hav ciaj qaub tab sis mas kuv txiv mob mob es peb los nyob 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 es lig lig lawm es peb ua tsis laib ntau. Es yog hais tias nej mus es nej sib pauv zog coob coob no los nej kam ces peb mus nrog nej pauv zog thiab mas. Xav xav pauv zog kom teb thiaj li qig heev li os. Aw, ua li os Huab Seej, es nej nyob ib nyuag qho hom deb tod thiab thiaj li tsis laib tuaj yaum nej na. Es yav no yog peb mus no ces peb mam li tuaj hais nej os, es peb mam mus ua ke os. Ces ua li os, wb tuaj tham ntes thiab ces no lig lig lawm kuv yuav mus tsev lawm. Aw, ua li mas Kab Npauj, ces tuaj ntev lawm thiab ces no kuv twb yuav mus thiab os. Es mus koj tuaj na, es tej hnub es ho tuaj peb sib yaum mus de zaub thiab mus kav kiab kav khw thiab os niam. Nyob hauv tsev nkaus xwb tsis laib mus nram nroog li os. Yog mas Huab Seej, cas yus cov niag neeg liaj neeg teb ne yus khwv khwv mas yus niam tsis laib mus kav kiab kav khw thiab nrog luag tej mus ncig nroog li os yom. Mas niam xav xav pom hauv tej nroog li os. Lam yog zoo li txoj hmoo es yus lam yug los nyob hauv nroog es pom kev vam meej li luag tej ces ntshe yus twb tsis laib tuaj saib tej paj mab paj ntoo no Huab Seej. Yog mas Kab Npauj, lub neej khwv liaj khwv teb no ces niam hnov suab kab suab noog quaj es niam tsis hnov suab paj nruag nrov li os, kho siab tiag tiag li os. Ub Kab Npauj, kuv tsis nco qab qhia koj los. Hnub i kuv hnov lawv hais tias lawv cov lawv muab zog tom Kaus Lim teb laib laib nyiaj no, koj puas mus? Lwm xyoo wb khwv tau es wb mus yom Kab Npauj yom. Ub, ua ntawd ntag Huab Seej, yog li ntawd ces peb rau rau siab ua tas cim no, seb puas tau nyiaj me ntsis ces peb kuj sib yaum mus. Kuv niag niam hluas Maiv Xis xiam xiam hlwb lam zoo ntawd xwb nws vam mus ua zog hauv nroog li thiab os, tab sis kuv niam ntxawm Tsav lawv hais tias nws xiam xiam hlwb tsam ib ntsis ces nws mus es nws poob zoo no kuv thiaj tsis coj nws xwb os, yog koj tias koj mus ces wb mus mas. Aw, ua li os viv ncaus Kab Npauj, yog ntawd ces wb tham ntev thiab ces wb mus tsev yom. Es lwm hnub zoo sij hawm wb mam rov qab tuaj ua ke os. Aw, ua li mas Huab Seej, mus ces mus.